asini roh hamadihamu. Dohok dame nasihat debata amata. Dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut naka manginang. Hatani debata di pamasum-masuon. Pasu-pasu pabagason. Anak dohot boruni huriata. Johannes Heri Kurniawan Silalahi. Dohot Roslina Simatupang di Bagasan Sadarion. Imanatar surat di Kolose bidutolu ayat 10 opat. Kolose bidutolu ayat 10 opat. Didok sangonon. Alai digijang ni saluhut naing. Ima haholongon ni rohai. Ai ido rahu-rahu ni nasa hari pason. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Ido sahatna. Dipangido rohani debatado di tonga-tongan ya kasih huton ibana. Naing ma di bagasan hasitongan. Di bagasan ulaon na denggan. Di bagasan habonaron. Di bagasan hapatunon. Porman sangonang diaturhon tu paropuan di tonga-tonga ni barbagason. Diatur hostongo dia dosa sitong nangolu ni hala Kristen di tonga-tonga ni ngoluta. Nah pasti dipangidohod di si asa saluhuna si huton debata si huto Yesus ikon dihaburjuon doho dihapatunon anak kitur peki. Hamuna dua anak kita he. Digijang ni saluhu nai ima aha. Holong utung adong sa propor Deborah ate. Apa nga dua hali hujahan anak kini kan. Digijang ni saluhu nai ima haholongon ni roha. Di atas semuanya itu akan nauli na denggan na pinatuduhon di debatan na diajarhon. Tuhita hala Kristen ikon nadongdo holong ima haholongoni. Tutu di hamuna dua Aryoma Ari najinadihon di debata. Hari inilah yang dijadikan Tuhan buasa dohonon songoni. Karena hari ini jugalah hari yang istimewa bagi kalian berdua. Tuhan muna dua majo parjolo. Ate Johannes, buasa sadarion hari istimewa hudok Tuhan muna dua, ihamuna Arion. Ala buadi. Ala di pasada. Ido de koni boto seguro no aristimewa haperang iboto base do amang ino ngami aristimewa sadarion. Ari sadarion ma dihamu ari istimewa si ingotom muna terus bahwa tanggal pigo nang teh tanggal 20 Februari 2026 hari istimewa bagi kami berdua ikodohono muna dua deng. Boleh nak nakin Aryo do na jinadi kon di debata alani maras ni roh kama. Inakin ubanda hudok to hamuna sehat do hamulas do roh hamuna dua. Las. Karena ini satu hari ini hari yang dijadikan Tuhan bagi kalian berdua, kalian diberkati, dipersatukan,
yang dua menjadi satu. Di sinakin buasa rikot holong di tonga-tonga nih ngulun nih halak Kristen, apalagi dinanaing di perdongan saripeon nih halak Kristen. Ala memang tutu dohonot tado lo didok padohan nih hita halak Batak ay godang ay laut itu teh wa musay sabungan na dos ni roha do si banna saut ahata bereng disi moloy dok ko si tua-tua ni hita na jolo mado ay godang do ay laut. Nah pasti dua unsur yang berbeda. Alena pe adong air godang air laut, adong isi air tawar, ada air asin. Alai Roma na tua-tua ni tanda jolo madok dos ni roha dos si ben na saut. Alaboy do godang jolo mamamili dia do pilih toku air tawar do manang air laut. Dia do si pakeon air laut do manang air tawar. Maluhian itu tua tanda jolo kan itu ridok mai dos ni roha do si ben na saut. Ala di mana kita berpijak di situ juga ikon hutonota doaka perbedaan. Ada di Batam pedoho dia ada di hitaan moloro tuson olodo berbeda. Roma anak paranak daung ihami songonodo. Ropar boru daung dihami songonodo di luar nami songonodo. Roma na kita bereng mai tabuek mai na dok ni tua na joloi tuhita ay godang do dos ni roha do si bain na saut. Nang dohonok kutu hamu na dua. Na pasti adong do isi hamu berbehana nak kita ida ay godang dohot aik laut. Na tabereng di si aha. Na pasti di hamu na dua ada perbedaan. Itu teh. Bolo tadok kun nang igama perbedaan di hamu na dua na pasti godang. Nah perjolo berbeda do hamuna. Adong maskulin, adong feminim. Itu kan? Adong bawa, adong boru-boru. Dalam perbedaan itu ale ikon di pasada. Ayang gohola boru-boru halakon na dia na dua dang jalono terpasu-pasu kan? Tetapi karena perbedaan ada laki-laki di sana dan ada perempuan di sana, kita terima dia. Menerima pemberkatan nikah. Berbeda. Walau sandi kita berang nakin. Berbeda dong. Nya bawa, nya boru-boru. Nah padua hona ta berang musi berbeda do muse margana. Beda do marga muteh? Beda. Ayang gosa marga nakin ondang lo asonoro tu garejaon. Ada pe muse keperbedaan muna. Macam dang dope perbedaan diaka karakter sifat nyo songonon. Nian karas nyo labok berbeda. Diaka adong masalah di tonga-tonga ni nasida ditiki pacaran nasida. Nah pasti berbeda. Nyon si bain persoalan nyo si buan perdamaian. Itu dah. Orang tahu kalakon merdongan berpacaran. Datung na suadong daw pung 6 tahun persoalan kan. Ale mungkin adong do dialako perbedaan nyon mangido udahlah selesai na odang medok daung. Itu ritio si Johanneson yang tangan ni si Roslino kan tiki madok nang sirang ahaso gabe mulak buse. Itu kan Johannes mekelibana berarti songon hiado. Isido nakin. Di sini nakin ubana bolo adong dia ka perbedaan ni riko mana kita bereng di si ikon adong do holong. Ngahurok nakipiga hali ala gunani holongi jung adong holongi gabe dirahut-rahut di ido akaha nasa hari pason. Di dalam bahasa Indonesia tadi lebih dekat dia tarbereng takas ido gabe pengikat. Namarhuan akinda perjolom mempersatukan dan
menyempurnakan. Ingat tamu na roy sonod Diyos udisi. Dapat lagi hamna dua dah. Ingat isi. Jung adong holongi gabe adong mempersatukan. Adong menyempurnakan. Gabe sempurna ma. Pardonga saripioni. Na pesa sitong na marasing. Berbeda. Ido na kinuban na tado riko si tutu adong holongi di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu. Ala memang jumpa do perbedaan di hita jolma, jumpa do perbedaan di hamuna dua, na mardonga saripe, na yang marbagas di bagasan tikyon. Ala jupang do, ala adong do perbedaan, tutu rikot ikon adong holong. Ikon adong holong di hita jolma. Ala memang tidak jauh beda. Manang dohono kuma beda tipis do. Manang hatan yakana di do ide iluaran 12-12 inna seboto ha masuk nih kan. Alana 12-12 do berengota do beda tipis do. Perbedaan dengan perbedaan. Dohot perbedaan. Itu kan jonok di kan perbedaan perbedaan. Holana hadona negatif. P dohot A. Naning dohona disimbol adong perbedaan, boy do adong perbedaan. Dakoto dia kenong akahita no yang aka manginang dison dia ka perbedaan ni. Ngahiahamu merbada ngajuk jo tamang sobino to be ale merdomo muse. Imala Kristen. Ada tung suadong diaka perbedaan nagai mabain perbedaan itu ngatongan di ngolu ni hita jolma. Alai ala keluarga ni halak Kristen basa tokid do perbedaan ni. Itu teh kan? Pastoral konseling kita ngagudang wajari hamu na di hari Kamis. Mulu adong persoalan di hamuna dua, adong perbedaan, gabe tu perbedaan, baru teh menyikapina tiga liling. Jangan sampai matahari terbenam. Dakoton wanya ka manginang dison dipakai dun wangi sak sadarion di tonga-tonga ni keluargana. Belum berbeda manogot alani perbedaan pendapat perbedaan unang sahat tu borngi kamuna ngasa borngi pada udah dua borngi petong diulakin tolu borngi petong diulakin mulai dog si Paulus jangan sampai matahari terbenam. Ima ukuran espai paling lama dia akan nomor rumah tangga. Naung pinasa dani debata. Unang ipaleleng-leleng. Kan? Sotong gabi adong persirangan alani i. Atau ima ngasomal. Sada di ruang tamu modom, sada di kamar ngasongoni nga 5 tahun. Ina kan? Bato ima sirang ma. Ujung na lang ata buwi songoni las lauma dang binoto betu dia. Dia mata nggak tahu amang kemana. Nggak biga tahu kamu sonon ngasa 10 tahun. Jangan sirak kamu na daong. Pokok namang dangis sada behami dangis 2 ngais tolu behami. Sirang so sirang. Ya kan? Di situ nakin alani perbedaan ni boydo masa naki perbedaan ale taingo manakin unang sapai matahari terbenam. Ingot tamui saluhut. Belum berbeda hamu manogot manang siangan non berek kamu matahari. Nganing terbenam matahari. Itu haul hamu amat tay ate kenang. Oldo hamu? Olo? Sipata. Mani sipata din nagkajugol hiyan. Ngapi nga do atani debata nakin molo adaw persoalan itor
di Pature ada orang so terbenam matahari. Unang sahak tunga botari, sahak busi tuna borngin. Di antara berdua manang ise manon naboy mamerengi betor ni haul. Ay bolo ni haul daging ni bagai beboha. Yang dua menjadi satu, dipersatukan Tuhan ngedua. Silalahi nuayang doho si matupang. Alai pasada debata. Berarti dirimu adalah dirinya. Inama. Tang adong bedisi nagabe asing di tonga-tonga ningoluna. Jala tabereng ma dia ka perbedaan na adong na masa di tonga-tonga ningolutan akin. Ido mabahen perbedaan niya non gabe indah. Jala adong gabe sempurna di tonga-tonga ni pardalanan ningoluna. Onggo parjolo baru-baru menikah sa sitong na dakyado peta boto na songoni inatay manang na songoni amatay. Ya kan? Sada masalah nama saya doi. Selalu saya katakan. Alam saya dengon salah ni boru-boru ide pemodom. Juntar pasu-pasu gaberak malakina dua. Ido tahe kan? Saya dengon saya boto pena songoni. HP tiki jung bodom hari pertama batu tu modom mamatai diharati hana. Diharati ponna. Kerak. Jalo juga harati ponna keluar musero sanggijang keluar satoru. Ya harati kerak. Ina bisa kan? Nah, jadi kan pesta pertama ya harus bisa nuangon. Ini kan tidak senang dan tidak tenang tidur. Ale bereng ma alani nang songoni terus pernikahan ini ngai persatukan alani holong. Hola lawan no namatay mga rato law jauh dah sabor ngidda mula tuhuta mangoli bereng na tinggalin natai. Sa pasti dang tarpodo benatay alaboha. Ada kabi bege keluar sanggijang keluar satoru sabor ngini. Apa nga biasa ikoni do mabay ni bana asaboy modom. Ya, gabe menyempurnakan. Gabe mabay denggan di tonga-tonga ningolu. Alani dihita na penguriso di bagasa tu hata Yesus Kristus tarlumobi di hamuna dua. Kenakanlah kasih holong. Holong na didok na dison na didok ni Apostel Paulus tuhuria Kolose ima holong agape. Molo dipakai hamuna dua salelengon selama 6 tahun holong alai holong aharing. Holong eros. Holong antara laki-laki dan perempuan di dalam berpacaran. Jala satu kido holong eros. Bodo berpacaran sebentar baru langbe. Itu kan? Bola husuku naik kamu na dua. Datung siya hokia pacarmu kan, Ros? Oke ada pacarmu teh? Daong kan? Udah konarong do pengakuan. Ale partu polo kanidok dangadong be. Ngasai besudei. Ngai paula besudei. Iya kan? Jadi di situ nakib bahwa memang di tonga-tonga ningoluta holong nakin, holong eros itu adalah sementara. Jala holak kolong ni muda-mudi doi. Holong antara laki-laki dan perempuan di dalam berpacaran. Alai nakin edokona kenakanlah holong dangadong besi holong eros. Jala holong nedokon di Apostol Paulus ni manakin holong agape. Bahasa aslina Yunanina ten agapen. Holong agape ten agape donan yang dohonon narison. Holong yaitu cinta tidak terbatas. Cinta yang tidak ada batasnya, unconditional love. Dangadong batas ni holong agape. Ala memang holong agape, holong nanilehon nise. Holong nanilehon di debatadoi. Kasih yang daripada Tuhan, holong agape. Molo nasihat Tuhan ini holongi, cintanya tidak lekang oleh terik matahari. Cintanya tidak akan rusak oleh bertambahnya usia. Napela matua anosi roslinon ala holong agape do adong di hamuna dua
dang nagabe sumurut holong ni si Johannes. Na pedang baga be ano si Roslino dang nagabe arang baga be. Dang diaube dangin na rohani si Johannes. Alam memang dari pakai di si holong agape. Kasih yang daripada Tuhan tidak ada batas, tidak rusak oleh tantangan zaman, tidak rusak oleh karena sudah jelek. Jala dangadong lokangi, jala dangadong boy dohonota dangadong beholongi ala naung pogos. Ala dang karejo be. Bukan. Ala holong nasihat Tuhan doi, holong agape doi, isina kinedokon na bertumbuh do holong ni pardonga sari peoni, susah senang, pogos mamora, roa manang nagabe baga be muse, matua manang bohape isogot, tetap dia mengasihi. Ala nina kineng dohonon, unang paksahon kehendakmu. Tu pasanganmu. Nang dihitaka, nang marahasohotan, nang leleng pe, na pasti adong doi, nak kinalani perbedaan ni, dia suka ini, dia suka ini. Ibana suka panggang. Abi ibana daw ngaw saksang do. Si tapak saw daw na ini tahu masuk tu pamangan na kan persoalan. Alai nak kidisi saling menerima. Diaka perbedaan. Marhite-hite holongi gabetar baik kita menerima. Majalo hakurangan. Memaafkan dia kehasalaan. Terimalah perbedaan pasanganmu. Ya Roslin, terima perbedaan pasanganmu Johannes. Di sini kijung jalom muna nakin holong nasihat debata. Di perdonga saripiomu. Gabe jupang madihamu nakin dapok madihamu 2M. Itu kan? Ada orang itu poi 2M. Johannes, dang, horos. Nakin 2M. Datung na hepeng da nang. Sedih hepeng muna 2M, 2 miliar. Ay bolong ay hatay sa da M, 2M itu raro pikir ni jol matu hepeng na miliar-miliar. Halaka do na punay ak orang miliaran. Miliar de nonggo hita dang. Alai ko na dong nakin na 2M dihita ahanakin mempersatukan sadanay emna menyempurnakan. Rak maya medok sudah ikon adong dihita 2M na perjolo. Mempersatukan napa dua hon. Menyempurnakan. Molonga adong holongi pasti semua orang dapatan 2M. Tuhan memberkati. Amin martang yang mahita. Mulia tiama Tuhan di pasangat rohan nami Tuhan di bagasa tikio didengkan di basam doho tolong mudi kami. Ilo asodo kami Tuhan marhai pason. Ilo asodo di persauran nami di pasu-pasu pabagason anak ni Huriam Johannes Heri Kurniawan Silalahi doho Roslina Simatupang di tikion. Dong do holong ni roha. Digijang ni saluhu akan adenggan akan naboy hulahok kami. Ikon di bagasan holong ni roha dohami. Ala di holong ni roha itu. Pengikat gabe dapok di kami mempersatukan. Doma dapok di kami Tuhan. Molo boy sada rumah tanggai. Boy sempurna rumah tanggai. Disempurnakan oleh kasih Allah yaitu kasih agape. Pasu-pasu ma. Perdongan sari peoni nasi dan ada 2. Pasu-pasu nang hasuhuton nami. Paranak keluarga Silalahi. Parboru Simatupang. Homa totong. Napasadahon. Nasi dan nong ni patupa ulaon. Pesta. Adat. Majalo dohot. Mangalehon mabayar dia ke adat. Di tonga-tonga ni ulaon adat nami. Sasada asa sempurna ulaon sadarion bay sangap di kewarmu. Kami penang rosa luhuk na yang merpungu di son.
Pasu-pasu dongani hami ramoti pada wakamara. Sonang mahami di bagasan sadarion. Marhite Yesus martangiak kami jalotangiang nami. Amen.